I'll be riding horse at Big Dog Cafe. Don't be surprised by the name. There are horses and dogs. Many kinds of dogs are here that you can play with. But I'm not sure if I can ride very well today because I had my morning lesson. I got a wound on my finger because I slammed the door on my finger for some reason. I have no idea why, but this is the menu. You get to order food because it's a cafe too. In the menu, there is food for you to eat, there is snacks, and there are drinks. This is the price list. Hi. How is your fur like this? Blinky? So is that the dog park? Yep. That's where you play, but you have to pay. Okay. That's right. ตัวนี้เหรอคามิน โอ้โห เอาออกเยอะๆเลยค่ะพลัง บักแต่ส่วนมากมาเล็กมันจะเซี้ยวกว่าม้าใหญ่นะที่จะแบบความกวนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยไปต่อเลยกี่ต่อโอ้ยกลับขึ้นมาไอ้เดี๋ยวมันสะดุดขาเจ็บไหมอะลูกไหลลงมานิ่มๆเลยแต่คนสอนส่วนมากก็จะเป็นแบบลิ้นน้อยทำไมลิ้นห้อยไหวไหมรออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะออกออกแล้วแล้วเมื่อเช้าดันปิดประตูหนีบนิ้วตัวเองเป็นแผลแม่หรือลูกนี่แหละก็เลยแบบไม่รู้เจ็บมือด้วยเปล่านี่ออนเดอะบิดนี้ออนไหมไปได้เนี่ยออกตัวแล้วใครเตะคอกไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมตัวเฟี้ยวน้องเฟี้ยวตัวเล็กมักจะเฟี้ยวเนี่ยเห็นไหมตอนออกมันจะเป็นอย่างนี้มันดีดตัวแรงอย่างนี้ฟีลแบบมีกะให้ถูกอ่ะได้แหละอันนี้นิ่งดีนะฝั่งนี้แขนนิ่งดีอาทิตย์นี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ดีป่ะเมื่อเช้าเพิ่งร้องไห้ไปแล้วรอบนั้นน่ะอย่างที่เขาพูดก็ถูกว่ามิดไหนมันไม่ได้กินออกเลยใช่คือฉันเห็นนะเว้ยตอนมันลงสนามไปอ่ะมันแบบคือแบบสายตาไม่มุ่งมั่นอ่ะใจเย็น
พรุ่งนี้ลงso how was it right It was good. it was good It was good. I flipped myself over the horse because the saddle fell off the horse, but like it's fine because it doesn't hurt because I like was gymnastic on a pony. you try to do gymnastic right I don't ever want to try that. And the second horse was like an Andalusian that was really good at dressage. And he said that when it canter, like before it canter, it will be like a bit harsh and you gotta stay on, so I got kind of creeped out by it. Okay But it went good. I actually like it. it was but at fun the the same teacher time, I is don't- fun to be with right Yes, quite funny, likes to prank me. oh you mean the teacher Yes. okay Anyways, that's it for today. So bye. Thanks for watching. Have a good week.